نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ser frer, ser, kouma nou ti dir li lor lapremier fwa ki nou ti zwenn, alhamdulillah. Wi, ofet, nou ti dir nou pran kat semenn, avek permision bann frer isi, etan done ki nou pa pou resi termine, sirtou ki azordi, inshallah, nou koumans nou deziem parti, nou pou kontign li mem lot semenn, e si bizin nou pran enn dernie zedi, inshallah. Pou azordi, nou kontign lor bann dernie pwin ki nou ti arete. An dot mo, sakenn parmi nou, si alhamdulillah, tou le zedi nou pe vini, dan mo latet li kler ki pou fer enn testaman, enn wasiya dan din Islam, ena de kondision kapital, bien inportan, primordial. Enn se kwa? Se ki pa mansionn okenn zeritie ladan. Dan testaman dapre din, pa mansionn okenn zeritie ladan. Ek deziem, ser frer, ser, se kwa? Se ki li bizin pa plis ki enn tier. Sa, alhamdulillah, sak fwa nou pe presiz li, ser frer, ser, zis pou nou kone, kan nou pe dir testaman lor din Islam, sa de kondision la, li bien inportan. Answit, nou kapav dir li pa enn kondision, me selman li enn de bann pwin ki nou et respekte, se kwa? Se li vinn lor enn selwi ki ena mwayin. Vedir pa tou dimoun ki bizin fer testaman. Fodre lapersonn, mazinn hadith Aisha radiyallahu anha, kan sa personn la pe dir li, mo anvi fer enn testaman. Li poz li kestion, komie kas to ena, komie zanfan to ena, bazan lor la, li dir, be gard tou pou bann zeritie la. Gard tou pou bann zeritie. Donk, nou pa dir li, li enn kondision, me selman se parmi bann kiksoz ki nou bizin pran an konsiderasion avan nou fer enn testaman. Plito, ser frer, ser, kouma nou dir, kit pli boukou pou nou bann zeritie. Ou hadith, kouma nou ti gete semenn pase, enn tier Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, me anmemtan li dir enn tier boukou. Answit, nou trouv parol Ibn Abbas, parol Ali radiyallahu anhu, zot dir enn kar, zot dir enn sinkiem. Selwi ki donn enn sinkiem dan testaman, li meyer ki enn ki donn enn kar. Selwi ki donn enn kar, li meyer ki selwi ki donn enn tier. Malgre ki tou le trwa permi, me selman pou montre nou ki li meyer nou kit pou nou bann zeritie. Nou kontigne, ser frer, ser, par nou dir, lot pwin ki nou ti arete ankor, se kwa? Se larzan d'enn mayit, vedir enn personn ki mor. Enn personn ki mor, so kas, kouma nou dir, premie kiksoz nou prepar so janaza. Tou administrasion ki ena, pou ena pou al get bayadiam, pou pey li, pou pran kabar, et cetera. Tousala avek so kas sa. Wi, si enn kikenn done, sa enn lot kiksoz. Me selman pou aste tahta, pou aste so kas. Deziem, ser frer, ser, se nou akit tou so det. So kas. Si enn kikenn pe pran responsabilite det la, sa, alhamdulillah, nou finn explike, li pa zis vini, li dir, me selman li peye. Det anver Allah, vedir bann zakat ki li pa ankor tire, ou det anver insan, bann larzan ki ti dan so posesion ki pa pou li. Trwaziem, ser frer, ser, nou respekte so wasiya, so testaman. Vedir isi, kan nou pe dir testaman, fodre li respekte testaman la, kondision ki nou finn site avan. Si li respekte kondision ki nou finn site avan, a se moman la, nou respekte to wasiya. Answit, katriem, nou partaz so dibien parmi so bann zeritie. La ki bann la rantre. Bann la kan rantre, ser frer, ser, se kan nou fini prepar janaza, nou fini akit so det, nou fini respekte so wasiya, answit, sa ki reste a se moman la, li al pou bann zeritie. Konsernan enn tier, kondision, testaman bizin pa sot enn tier. Ok. E sa, kouma nou dir li, ser frer, ser, primordial. Si li sot enn tier, ena zis de posibilite. Swa nou dimini li sou lotorizasion bann zeritie. Enn personn inn tir testaman, sa inn al plis ki enn tier. Si tou zeritie dakor, nou dimini li, nou fer li vinn enn tier, nou donn bann ki site ladan. Ok, la testaman la kontign marse, parski zot tou inn dakor. Me si enn pa dakor ladan, sa testaman la tonbe, li al direk pou bann zeritie. Sa enn tier la, se kwa? Ser frer, ser, kouma nou ti dir, ofet, se enn tier, kan nou dir ki enn personn gagn drwa fer wasiya, testaman, an donan enn tier de so dibien, sa enn tier la pa seki li finn kalkile pandan ki li ti vivan. Me se enn tier de seki li pe kite moman ki li pe mor. Li kapav inn fer testaman la azordi. Dan 5 an, dan 3 an, dan 2 mwa, dan 3 mwa ki li mor, ser frer, ser, enn tier la koumans kont lezour, lemoman ki li mor. Boukou dekalaz kapav inn arive ant kan li finn fer so testaman ziska ki li finn mor. Swa li gagn ankor dibien, ankor bon, li tom dan enn tier la pli sir, me li posib li perdi sertin dibien. Li posib sa osi. Li'nn vande, li'nn pran kas, li'nn donn lot laba, kouma, bann dibien la inn diminie. Donk, nou dir bien, enn tier la, ser frer, ser, li koumans konte lemoman ki sa personn la finn kit dunia. Or donk, apartir de la, nou pran li. Nou pran so bann assets ki ena. Sorry, se enn sel lakoz lekran la vinn tipti. Nou pran so bann assets ki ena. Tou sa ki tom dan so leritaz. Se kwa isi? Se ki an premie, nou pran tou so larzan likid. Nou azout avek tou so bann assets. Tou valer ki ena. Lapersonn, li'nn kit dibien. Li kit dibien dan de fason, ser frer, ser. Enn, larzan likid. Deziem, bann assets, bann later, bann lakaz, et cetera ki ena. Nou azout toulede, nou azout toulede ansam. Nou gagn sif. Nou pou bizin gagn enn sif. Sa sif la, nou dedwir bann kiksoz konsernan so zanaza, nou dedwir so bann det. Enn personn inn mor, komie kas li'nn kite, larzan likid, ki li swa dan larmwar oubien labank, ale konte. Answit, so bann dibien, so bann asset, so bann later, konte. Nou gagn sif, sa sif la ki et reprezante par X, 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 X. Nou pran sa sif la, nou retir kas ki'nn depanse dan so namaz zanaza, nou retir bann det si zame li ti ena. Ser frer, ser, letan nou fini retir sa, nou pou gagn kwa? Nou pou gagn enn sif ki vinn la. Nou bizin gagn montan. Sa sif la, la ki isi reprezante par Y la, se sa so enn tier ki konsern nou. Se sa so enn tier, sa. Sa so enn tier. Si sa sif la ki vinn isi la, enn tier, li depas de sa ki mansione dan testaman, testaman tonbe. Get sif la kote la, get enn tier la kote. Bay la mor, nou pran so kas likid, nou azout avek tou so dibien ki ena. Nou pran sa repons ki nou gagn la, rezilta la, nou dedwir bann ki nou fer pou so zanaza, nou dedwir bann det ki ena. Nou gagn enn sif, sa sif la, se sa ki konsern enn tier pou nou gagn so, pou nou fer so testaman, ser frer, ser. Sa se fason ki nou kont enn tier dan din Islam. Si wasiya la plis ki enn tier, kan nou ti dir, ser frer, ser, li posib arive ki ofet nou trouv wasiya la vinn plis ki enn tier, nou get parol enn de bann savan, li dir, "As-sahih annahu haramun." Lopinion korek se ki li haram pou ki li fer wasiya plis ki enn tier. Sa dimoun la, li haram li fer sa. Me si enn personn finn arive fer li, eski nou exekit li oubien non, se sa, li depann lor permision de bann zeritie. Se sa ki nou ti dir kelke minit oparavan. Letan nou get testaman, nou konte, nou fini dedwir tou so bann det, letan nou gete testaman la sot enn tier. Ena zis de posibilite. Nou apel bann zeritie la, nou fer zot kone sa testaman la inn sot enn tier. Eski zot dakor ki nou aziste li pou nou fer li vinn enn tier? Enn sel ladan dir non, testaman la tom net. Si zot tou dakor, wi, nou aziste li, parski papa kapav kontign gagn rekonpans, bazan lor testaman ki li'nn fer, aziste li, fer li vinn enn tier, nou al lor sa testaman la. Sa kan sa, ser frer, ser, se kan testaman finn depas enn tier. Kouma nou finn dir, li posib ki dimoun la finn mal konte. Vedir, lezour ki li'nn mor, li'nn kont enn tier la depi lezour ki li la, li ankor vivan, li'nn fini kont so enn tier depi aster la mem. Be pandan ki li'nn malad, kantite kas inn depanse avek li dan klinik. Li pa kone li. Kantite kas ki'nn fer isi, inn fer laba, et cetera. Letan kont so enn tier so testaman, exsepte ki li depas dibien ki li finn kite. Ser frer, ser, nou pran li an zeneral. Nou pran li an zeneral, parski ofet sa li vinn lor bann pwin ki ase kler dan din pou nou al kone ki wasiya ki nou pa respekte. Enn, si li kontenir linzistis. Si li kontenir linzistis. Kan nou pe dir li pa et respekte, Nou pa pe koz so de kondision. So de kondision, kouma nou get testaman, nou trouv zeritie, li tom anplas. Non, sennla, ou kone, li pa'nn sit okenn zeritie. Sa testaman la, li pa'nn sit plis ki enn tier. Ok, nou asize, nou lir li. Malgre ki li pa'nn sit okenn zeritie, li pa'nn sit enn tier, li posib ki sa testaman la pou bizin rezete. Kifer, ser frer, ser? Parski ladan li'nn dir, sa lantre la, kouma mo mor, bous li deswit. Letan nou gete, be pa, to pena okenn drwa lor sa lantre la. Parski, ofet, ankor zafer, ankor lakour, ankor pe diskite, kifer nou pou bizin fer sa? Sa lavant, sa konsey ki li'nn done la, ser frer, ser, pou al dan ditor enn kikenn la. Kouma nou trouv sa site, de kondision respekte, bliye de kondision pou enn moman la. Pena zeritie ladan e li pa sit enn tier. Non, dan bann koze ki li'nn dir ladan, ladan li dir, kouma mo mor, fer enn manier gran belfi aret met lipie dan lakaz. Kifer sa? Fer enn manier zann, be ki, be konpran ki apel bann inzistis la. Kouma nou trouv sa dan testaman la, nou tir zis sa bout la, oubien testaman la net tonbe. Testaman la net tonbe. Pa tir enn bout. Nou pa tir enn bout. Testaman la net tonbe. Se pou sa, enn personn ki oule so testaman et respekte, li pran li bien kote dinn pou li prepar li. Answit, kouma nou dir, swa li al rod enn dimoun ki par lord Allah, li ena konfians, ena konesans, kapav dir li, wi, la li bon la. Pena okenn inzistis, pena nanye. Kouma nou trouv premie linzistis, ser frer, ser, testaman tonbe. Deziem, si li kontenir kiksoz ki kontradir Lislam. Dan so testaman, sitan li ena leker gran, lexanp la, hein. Demin mo mor, si, on va dire, bann ki pe al per laval oubien Masi Vatri, hein, kontign donn zot bwar. Gete. Non, sorry, nou pe pran lexanp la, parski ena mousalman fer sa, hein. De kiksoz. Enn kapav dir mwa koumsa, parski koze ki'nn deza vini, hein. Ayo, dan masjid oubien Masi Vatri. Li ki ena ladan? Dan Koran, dan soura Nouh. Kan Nouh alayhis salam pe koz konsernan bann idol, Souwaq. Se ki bann nom sa? Se pa nom bann idol? Kifer nou sot sa bout la, lerla? Yarouq wa Nasra. Se pa nom bann idol? Donk, enn kikenn sit nom enn idol dan enn masjid, ser frer, ser, be, pena nanye ladan. Deziem pwin nou dir, pa krwar ki pena mousalman ki fer sa. Li kapav tigit, me par lignorans, ena dimoun fer, ena dimoun fer li. Pa lor baz imaniter. Nou dir bien, lalwa dinn res lalwa dinn, lemosion pa rant, lemosion pa rant ladan. Letan nou gete dan so testaman, li'nn ekrir, sipa li res pre kot per laval, donk, so la, pa bliye, hein, kontign donn bann la bwar, donn bann la bwar. Sa testaman la ki arive lerla, li tonbe, ser frer. Parski li al ankont lalwa dinn, wi, non. Sa nou dir bien, nou pe zis sit lexanp, hein. Aster sakenn kapav amenn li dan so fason. Trwaziem, ser frer, ser, si li donn afer, mor avan li donn afer. Selwi ki pou resevwar la, la, li mem inn mor avan. Li mem inn mor, inn mor avan. Sa testaman la al fose, wi, non? Li al fose. Parski dan testaman la, inn sit enn personn ki'nn fini mor. Kouma pou al donn li sa aster? Atansion, dan testaman, kan sit enn dimoun, se pa so zeritie ki pran. Lexanp, demin enn personn inn dir koumsa, bon, nou ena pran testaman avek li, lexanp sa, pa pran li oserye, hein. Nou ena pran testaman avek li, be nou sit so nom dan testaman la. Ok, alhamdulillah, lexanp, hein. Pa pran li oserye ou. Letan ou fini prepar ou testaman, avan ki ou mor, ou tann dir, mwa, mo'nn mor avan. Letan bann la pe lir ou testaman, kan ariv lor mo nom ki arive, al donn sa mo bann zeritie? Non, ser frer. Testaman la tonbe parski enn dimoun ki mor ki site ladan. Atansion, nou krwar ki li al pou zeritie de la personn. Parski li anvi donn mwa li, pa mo zeritie. Si demin mo ti posed li, mo ti ena leswa pou fer sa ki mo anvi ar li, malgre ki si mo mor, li ankor avek mwa, mo zeritie ki ti pou gagn sa. Me selman labaz, kisannla ki ti bizin vinn propriyeter sa? Se mwa. Si mo mor, testaman la tonbe. Sa se trwaziem, ser frer. Apartir de la, kouma nou dir, ser frer, ser, sakenn pran li, mazinn li dan enn fason, pran enn lexanp konkre dan nou lavi, afin ki li reste avek nou. Vedir, si enn kikenn site ladan, si ariv li enn kiksoz avan, dir, be kouma pou fer? Me kouma pou fer? Ou pa'nn gagn nouvel li'nn mor, ou'nn mor landime, ki sa? Oubien li tap par devan, ou tap par deryer, ou osi ou mor. Sa, qaddar Allah. Me sinon, si mo'nn gagn nouvel li'nn mor, mo kone so nom site dan mo testaman. Ki mo fer? Koriz li. Koriz sa. Koriz sa bout la. Katriem, ser frer, ser, si le donater vinn enn zeritie. Wi. Kouma sa? Kouma sa, mazinn lexanp ki nou ti pran. E dayer, inshallah, kan nou vinn avek bann zeritie, parol d'Allah, li vinn enn tigit pli kler. E touzour nou redir li, pa esey memoriz nanye. Konpran li. Pa memoriz nanye. Si nou konpran li, memorizasion vinn par limem. Si nou memorize, pa sir nou gagn konpreansion de lasoz. Pa sir nou gagn konpreansion la. Konpran li. Pran li lor nou. Mo ena zanfan, mo papa lamem. Mo papa dan so testaman inn sit mo garson. Kifer li sit mo garson? Parski mo ankor vivan. Donk, eski mo garson enn zeritie? Non, parski mo blok mo garson mwa, mo la. Donk, dan testaman papa, linn sit so ti zanfan. Li gagn drwa, wi, non? Wi, parski ti zanfan la pa enn zeritie pou li la. Ok. Mo mor avan mo papa. Lefe ki mo mor, ki ariv mo garson? Li vinn zeritie de mo papa, wi, non? Li vinn zeritie de mo papa. Kouma sa pran plas, dada ki ti bizin fer? Li ti bizin sanz so testaman laba. Li ti bizin sanz so testaman. Lefe ki li pa sanz so testaman, dada mor, letan li gagn sok, letan ouver testaman, trouv kisannla so nom ladan? Ti zanfan. Ti zanfan vinn enn zeritie aster, wi, non? Lefe ki enn zeritie site ladan, ki arive, ser frer, ser? Testaman tonbe. Testaman tonbe. Nou redir li. Si lapersonn ki pou resevwar testaman la, kiksoz ki nou anvi ofer li la, li vinn enn zeritie. Kouma li vinn enn zeritie? Se ki ant li ek lapersonn ki ti pou donn li, ena enn baryer. Se sa baryer la avanse. La, nou pran lexanp garson la. Demin, nou kapav pran lexanp tifi. Enn fami ena enn tifi. Sa tifi la ena enn lot tifi. Lalwa dir li koumsa. Ti zanfan tifi, li ranplas so mama. Ti zanfan tifi, li ranplas so mama. Me lefe ki mama la lamem, ti zanfan tifi, zwe lwin touzour twa, to pa rant ladan. Nani kontan so ti zanfan, linn sit so ti zanfan dan leritaz. Me, qaddar Allah, avan nani mor, so tifi mem mor. Lefe ki so tifi mor avan, kisannla ki vinn ranplas so tifi? So ti zanfan tifi. Letan ti zanfan tifi monte, li ranplas so mama. Ou testaman ki ti bizin fer laba? Ti bizin sanze, parski sit sa tifi la. Sa tifi la, de sa zour ki so mama inn mor la, linn vinn kom enn zeritie direk de nani, wi, non? Li vinn enn zeritie direk de nani. Lefe ki sa pa'nn sanze, dan testaman nou oblize pou al bat lor enn zeritie, sa testaman la tonbe. Sinkiem e dernie, ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki anil enn testaman, se kwa? Se kiksoz ki finn site dan testaman la kom wasiya, li enn kiksoz ki finn abime. Linn gate, linn deza zete. Pa neseser enn manze dan ninport ki fason. Kiksoz la inn abime, ser frer, ser, nou dir bien, ofet, sa li anil enn testaman. Parski li ti bizin enn kiksoz ki, kan mo pe mor, sa dimoun ki mo'nn kit li la, li ti bizin pe resevwar sa kiksoz la, an due e bonn form, vedir li kapav kontign servi li. Si sa kiksoz la finn abime, finn kase, et cetera, exsepte, ser frer, ser, ena problem ladan, non? Kiksoz ki finn et site dan mo testaman la, se enn kiksoz ki finn abime. Lapersonn ki so nom finn site dan testaman, li ti bizin resevwar sa kiksoz la an due e bonn form pou li servi li. Avan ki li resevwar limem, sa finn et abime, ser frer, ser, et sir ki li anil sa testaman la. Sa se sink kiksoz. Sa se sink kiksoz, ser frer, ser, ki anil enn testaman. Anil enn testaman dan ki fason? So kondision respekte sa testaman la, wi, non? Wi, pena okenn zeritie ladan. E li pa plis ki enn tier. Me selman, nou dir bien, me selman, si li finn kontenir kit linzistis, li kontenir kiksoz ki kontradir Lislam, si lapersonn ki pou resevwar inn mor avan selwi ki pou donn li, si enn ladan inn al vinn zeritie, oubien si lasoz li finn abime, sa testaman la, li tonbe, ser frer, ser. Sa sete de kiksoz ki ti avek nou, ki nou ti site ladernie fwa. An bref, nou dir bien an bref, pou nou termine lor nou premie parti, ser frer, ser, kan nou pe dir an bref, kifer? Parski se pli gran lexanp, parski li vinn depi bann sahaba. Nou pran li zis an gro tit, pou nou konpran par lord Allah kouma enn dimoun li ekrir enn testaman. Kouma enn personn li ekrir enn testaman. Ok, li vini la. Kifer nou dir, ser frer, ser, ena zis bann pwin inportan ki nou pran ladan. Ena zis bann pwin. Enn fwa ki nou finn gagn sa bann pwin la, demin sakenn parmi nou, nou kapav ekrir nou testaman. Nou zis retourn lor kwa? Nou retourn lor sa bann pwin ki inportan la. Raporte par Anas radiyallahu anhu, li dir, "كانوا يكتبون في صدور الوصايا: بسم الله الرحمن الرحيم، هذا ما أوصى به فلان ابن فلان، أوصى أنه يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور." Lefet letan nou pe gete, li pe sit kwa? Li pe sit linisite Allah subhanahu wa ta'ala ek sa. Donk, si nou pran li hadith la, Anas radiyallahu anhu, dan sa hadith ki pou vinn avek nou la, li pe montre nou kwa, ser frer, ser, bann sahaba kouma ti pe ekrir zot testaman. Bann sahaba kouma ti pe ekrir zot testaman. Apartir de sa lexanp la, demin nou sit bann kiksoz ki inportan. Ki nou pe rod dir par sa? Ofet, si nou dir enn dimoun fer jouma, fer khoutba, li dir ou koumsa, ou kone, ki pou al koze la? Non. Ou kone, dan enn khoutba, pou apel li khoutba, imam la net bizin fer eloz Allah, li temwagn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li mesaze d'Allah, answit li rapel bann la taqwa Allah. Si li desann lor minbar, dan li apel li fer enn khoutba. Se pou sa ki nou tir zis bann pwin inportan. Get isi. Bann la ti pe ekrir dan komansman de zot wasiya o nom d'Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Vedir net antet nou testaman ki nou ekrir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nou ekrir li. Answit, li vini, sa se seki entel, fis de entel, pe fer kom wasiya. Vedir sakenn parmi nou, sa dimoun ki pe ekrir so testaman la, li mete mwa, garson entel, mwa avek nom mo papa. Si enn fi, enn madam ki pe ekrir sa, li ekrir so nom avek nom so papa. Vedir get bann kiksoz ki konsern nou la. Answit, li dir, mo temwagne ki pena okenn ilah exsepte Allah, li inik, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so mesaze. Vedir li pe pran Allah lor le debi de so testaman par proklam linisite d'Allah ek ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so mesaze. Donk, dan nou latet, ena trwa kiksoz primordial. Enn, Bismillah. Deziem, lapersonn, li bizin site mwa se kisannla. Trwaziem, li sit linisite d'Allah ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so mesaze. Katriem, get kot li ete. Mo pe konsey bann ki mo pe kite parmi mo lafami. Sa katriem. Katriem, ser frer, ser, se kwa? Se, mazinn lasemenn pase, kan nou ti fer, ki bann kiksoz ki nou kapav donn, ki nou site dan nou testaman. Ladan nou pa ti dir kapav donn konsey, se konsey ki vinn avan. Answit, lavantaz, answit, kas. Esey dres testaman la dan nou latet. Pa memoriz, non. An pasan, nou dir, parski mo trouv ena frer, on dire pe rod tir so foto, et cetera. Kone se konesans sa. Fini, ou dir mwa donn ou pwin la, mo donn ou li. Pa de problem sa. Me selman pou nou dir konpran li. Ninport kisannla ki pou bizin bann slide la, soyez la bienvenue. Konesans sa, pena okenn copyright lor la. Okontrer, si kapav amelior li, amelior li, fer mesaz la pase selman. Donk, nou redir, mo testaman, li koumans par Bismillahir Rahmanir Rahim. Answit, ki mo bizin sit mo nom, parski bizin kone kisannla ki'nn ekrir sa. Trwaziem, mo sit linisite d'Allah ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam mesaze. Katriem, mo koumans par bann konsey. Mo konsey, mo pe konsey bann ki mo pe kite parmi mo lafami, ki zot ena taqwa Allah kouma bizin, e zot rekonsilie ant zot. Bann konsey, li koumanse la. Sa se enn sahaba ki'nn ekrir sa la, hein. Sa se enn sahaba ki'nn ekrir sa la, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, kan mo'nn fini sit mo bann konsey, la mo koumans donn lavantaz ki, kouma nou ti dir, sipa les la, ale la pou bann vwazin servi, kit sa kouma. Answit, lerla mo vinn avek kas. Se koumsa, ser frer, ser, ki enn dimoun ekrir so testaman. Nou pa dir nou termine avek le size, parski nou pou bizin retourn avek li kan, ser frer, ser, nou ariv lor sa ki nou apel size ki pe vinn zis apre, lor deziem parti, se kwa? Se le size, kouma nou ti dir, li divize an de. Enn testaman, ki alhamdulillah nou finn pran li lor 90 poursan, sa 10 poursan la, li vinn ofir e amezir ki nou rant dan nou deziem size. Nou deziem size, se kwa? Se leritaz. Le de mars ansam. Le de mars ansam. Le main, sa ki ti avek nou, se testaman. Me selman, ser frer, ser, koman se fetil nou koz lor testaman, nou kit leritaz? Me avan nou rant dan le size, Nou pran li kler sakenn parmi nou. Li inposib pou nou pran A to Z konsernan leritaz. Kifer? Parski leritaz, sakenn parmi nou, nou ka li diferan. Enn dimoun kapav ena enn sel tifi, enn dimoun ena de, enn ena kat tifi, enn la kan li mor, ena, sakenn so ka diferan. Donk, lafason ki nou pou explik leritaz dan sa kelke minit ki avek nou la, answit bann semenn ki swiv, se ki nou pou amenn zis bann pwin inportan. Answit, bann dimoun ki konserne par leritaz. Bann dimoun ki konserne, mansionn zot. Demin kan nou mor, si sa bann dimoun la vivan, se sa bann la sel ki gagne. Samem tou nou bizin kone lor leritaz. Nou pa pou bizin al aprann leritaz, ou dire non, mo bizin konn tou. Non. Sa kit li pou bann ki'nn al aprann zis sa. Mwa, sa ki konsern mwa, antan enn dimoun ki Allah inn fer faver lor mwa, mo ena enn ti dibien, mo anvi konn mo bann zeritie, ou drwa sa pou konn ou bann zeritie, se kisannla. Vedir nou konn nou bann zeritie, nou kone demin kan nou ferm lizie komie zot pou gagne, answit nou kone si ena ki dekalaz, kisannla ki rantre. Samem tou. Me rant afon, sa kit li pou bann lezot. Donk, nou dir bien, ser frer, ser, parski li kler ki sakenn parmi nou, nou ka diferan, nou pa pou kapav pran leritaz, pran sakenn so ka, et cetera. Nou koumanse par nou dir, konsernan le size limem, dan din Islam, nou apel li ilmul faraid, oubien ilmul mawarith. Dan din Islam, sa ki nou apel leritaz, se ilmul faraid ou ilmul al-mawarith. Ki vedir sa? Dan langaz arab, al-faraid, fard vedir oblize. Nou pa dir namaz faraz, fard vedir oblize. Pena sorti de la. Ou li vedir kantite. Fard. Fard vedir kantite. Vedir dan le de signifikasion, kote langaz, nou al konpran ki sa konesans la, li vinn lor bann kiksoz oblize, ek pou ena bann sif ki vini, parski ena kantite ladan. Kan nou pe koz lor mawarith, li retourn lor leritaz. Mawarith, li vedir leritaz direkteman. Me selman kan nou pe koz ilmul faraid dan din Islam, ser frer, ser, a ki nou pe refer? Nou pe refer a huwa ilmun yu'rafu bihi man yarithu wa man la yarithu wa miqdaru ma li kulli warithun. Enn konesans ki fer nou konn kisannla ki eritie, kisannla ki pa nou eritie e ki kantite li pou erite. Enn konesans sa. Vedir, depi definision la mem, dan din Islam, inn fini ankadre nou. Inn fini ankadre nou de kwa? Mo pa bizin konn so zeritie, mwa. Mo bizin konn zis pou mwa. Parski mwa, letan ou get mwa, mo ena zis de garson, enn tifi. Kifer mo bizin al konn leritaz, be si kikenn ena trwa garson? Ou sa? Non, pa ou sa. Be sorry, bye. Tro konplik lavi. Linn dir nou koumsa enn konesans ki fer nou konn kisannla nou zeritie ki pou erit depi nou. Kantite, kisannla ki pa nou zeritie e ki kantite li gagne. Donk, se zis sa ki nou pran. Leres sa ki pa konsern nou, ser frer, ser, nou va dir, a sipoze, konbien sipozision, ou kone konbien sipozision ou kapav amenn dan leritaz? Ou kone konbien sipozision nou kapav amenn? Me kifer nou fer sa? Donk, nou kontant nou zis avek bann main points, answit sakenn li pran li, li aplik li lor so sitiasion. Nou kontigne, ser frer, ser, laprev. Pou nou al konpran ki leritaz, se pa zis lakoz nou ena kas. Pou nou al konpran ki leritaz, se pa lakoz, on dirait, ena bann avwe, lakoz sa bizin fer zeritaz. Pa lakoz zot sa. Lakoz dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dan soura 4, soura Nisa, ayat 11, 12, 13, 14, ek ayat 176, li koz zis lor leritaz, lor leritaz. Vedir kisannla ki'nn koz sa? Allah. Si Allah finn koz konsernan enn kiksoz, eski so linportans vinn lakoz mondenn oubien lakoz lalwa din? Lakoz lalwa din. Lemond kapav, nou dir bien, fer kongre, fer konferans lor gaspiyaz delo. Me si lalwa din inn dir nou gaspiyaz delo, kisannla ki nou pli konsiantiz nou la? Lakoz ena boukou konferans lor gaspiyaz delo, lakoz sa nou bizin pa fer gaspiyaz, oubien lakoz Allah inn dir nou pa fer gaspiyaz? Sa enn selwi ki ena iman. Donk, kan mo'nn kone sa li mansione dan Koran lor leritaz, mo pa pran leritaz lakoz mo ena dibien, lakoz ena avwe, non, lakoz Allah inn koz konsernan sa. 11, 12, 13, 14, dan soura 4, soura Nisa, 176. An premie vi, li paret sink ayat. Non, tir de ladan. Tir 13, 14. Ser frer, ser, ena zis 11, 12, 176 pou aprann. Koumanse la. Oh, ena devwar tou. Be, kan ki mo kapav donn ou? Ena kiksoz kouma nou dir, nou pou bizin pran noumem, nou al aplik li lakaz. 11, 12 la, ser frer, ser, nou pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala finn elabor tou. Inn elabore sa. Zis nou bizin konn pran li ek met li an aplikasion. Lexanp. E lexanp la, nou pou resit li parski nou ti amenn li de semenn de sela. Se kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan misie madam. Nou pran li sinp la. Lexanp sa, nou pa pe rant dan lesize, nou pe zis sit lexanp pou atir nou latansion. Lot semenn, inshallah, nou devlop tou. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن، لكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد. Enn misie, enn madam. Madam la mor. Kisannla ki linn kite la? Enn misie. Si pena zanfan, misie la gagn enn lor de. Li gagn lamwatie dibien sa madam la. Si ena zanfan, misie la gagn enn lor kat. Li gagn enn kar dibien sa madam la. Get kouma li ete la. Tou sa ki mo'nn dir la la, li dan sa bout ayat la. لكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن. Get li la. Sem tou. Dan sa de lalinn la, Allah pe dir mwa, pe dir ou, si demin ou madam mor, si ou ena zanfan avek sa madam la, ou gagn enn kar dibien sa madam la. Si ou pena zanfan ar li, ou gagn konbien? Ou gagn lamwatie. Pa fer dwa li mor aster. Non, sa nou pe aprann la. Pa met an aplikasion vit koumsa. Li la. Ok. Be, inn koz konsernan madam, misie? Non. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن. Ek misie la ki mor aster. Si arive misie la mor, sa madam la ena zanfan ar sa misie la. Madam la gagn enn witiem dibien sa misie la. Si pena zanfan, madam la gagn enn kar dibien sa misie la. Ser frer, ser, se pou sa mo dir ou, pa memoriz nanye. Kifer? Be nek pran li lor nou sitiasion. Nou marye, wi, non? Wi. Ou ena zanfan? Wi. Vedir si ou madam mor, nek aplike lor ou trankil. Vedir si mo madam mor, enn zour mo gagn kar, parski mo ena zanfan li. Enn madam la, li marye? Wi, li marye. Ena misie? Wi. Ena zanfan avek li? Wi. Vedir si misie la mor, konbien pou gagne? Enn witiem. Pran zis sa ki konsern nou. Pran zis sa ki konsern nou. Li vinn fasil par lord Allah la, wi, non? Parski, abe non, vedir si mo pa ti ena zanfan, bann zanfan la vinn marye, ki ou pou al pans tou sa la aster? Donk, pran li. Enn misie, sa nou sit zis lexanp la. E se koumsa mem ki Allah devlop tou aster. Koumsa mem dan sa de ayat la, Allah devlop tou. Nou, nou pran zis sa ki konsern nou, ser frer. Nou pran zis sa ki konsern nou, ser ser. Kan nou get sa misie, sa madam la, la, kone ki drol ladan la? Letan papa mor, letan nou get dibien, zot tou koz dibien pou kisannla aster? Pou bann zanfan. Enn, personn pa rod kone si pa li ena det. Personn pa rod get so testaman. Zot tou koz zis so zeritie. Ok. Dan koz so zeritie, zot bliye so madam. E so madam ena enn par ladan, wi, non? So madam ena enn par dan sa dibien la. Kouma fer leritaz, apre avwar ki misie inn mor, bon, ma, bon, ok, hein. Vini konpran la, mama gagn ti lasam la. Nou donn tou lakwizinn tou separe, hein. Mashallah, to pe bien get mama la. To pe dir maro hak mama la, parski ena so par ladan, wi, non? Lakaz so misie sa. Avan twa zanfan to'nn vini, ti ena li sa madam la. Ena so par ladan, ena enn witiem dan tou sa la so valer pou sa madam la. Eski nou resi respekte sa? Azordi zanfan la, sori kouma nou dir, bel lizaz li pe fer mama la. Pe get mama, wi, mo pe get li. Get li bien, to pe get li malin. So hak sa. Ena so par ladan. Sa lasam ki to'nn donn li la la, eski li vo enn witiem de sa ki so misie inn kite? Pa sa ki to papa inn kite, sa ki so misie inn kite. Eski ena so enn witiem la? Be ki nou pe fer alor? Nou pe atann kan, sori, koz la vinn koumsa, hein? Kan bolfam la ale, pou li fer sa lasam la vinn lasam so zanfan aster. Subhanallah, sa ki to pe atann la? Sa ki to pe atann, kouma dan halat la, ser frer? Ou kone ki drol la? Nou pa pe koz bann dimoun lor sime la, nou pe koz bann ki dan masjid mem ki koumsa la. Bann ki, mashallah, pe fer namaz, sa bann la la. Pe atann kan mama ale, parski zanfan pe grandi, bizin lasam ankor. absoliman, kouma dir, enn mama la inpe anplis. Deziem, si pe atann li ale, vedir, eski nou atann ki pou donn mama la anplis? Lakestion pa poze pou donn twa anplis. Pe atann twa ale, to pe rod anplis? Be, kifer to pe atann mwa ale? Ena mo misie ki'nn kit sa. Ena mo enn witiem ladan. Enn witiem de lor enn later 100 twaz, avek so lakaz, ki trouv dan enn X landrwa. Ou kone konbien li vo sa? Eski bann zanfan la resi donn sa mama la? Al konpran aster. Al konpran aster, ser frer. Se pou sa nou dir bien ki Allah protez nou, kanmem nou pran ankor enn de zedi, ser frer, ser, nou donn sakenn so hak. Pou zour Qiyama, mem nou mama pa vinn dimann nou so hak. Donk sa se zis enn ayat, parmi bann ayat ki pou avek nou dan bann semenn avenir, ser frer, ser, pou nou devlop li. Me sa kouma nou finn dir kom lexanp, afin ki nou gagn enn lide, par lord Allah, Allah subhanahu wa ta'ala finn fini explik letou. Prev depi bann hadith. Prev depi hadith, vedir depi parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, pou nou al konpran ki leritaz, li form parti dan din Islam. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال الرسول صلى الله عليه وسلم: ألحقوا الفرائض بأهلها، فما أبقت الفرائض فلأولى رجل ذكر. Hadith ki trouv dan Sahih Bukhari e Sahih Muslim. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, donn sakenn obligasion a so fami. ألحقوا الفرائض, vedir bann obligasion, بأهلها, so fami. Vedir bann zeritie ki merite, donn sakenn so par. Sa ki reste dedan, sa ki reste. Parski boukou dir, ah be, letan sa la, mwa, be, kapav reste tou ladan. Be, inn fini reponn nou. Inn fini reponn nou tou. Sa ki bizin kler dan nou latet. Lalwa din, ser frer, ser, 5 sou pa'nn les ale dan sa dibien sa dimoun ki'nn mor la. Allah subhanahu wa ta'ala fini kler tou. Sa ki reste de bann obligasion, li pou vinn premie, parmi bann premie misie. Sa, inshallah, li pou eklersi nou. Me la, nou pe sit hadith la kom enn prev pou nou konpran ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn koz lor leritaz. Deziem, kom enn prev ki a okenn moman ou kas pa pou al dan vid. Pou ena enn zeritie pou gagn sa. Pou ena enn zeritie pou gagn sa. Kisannla sa? Donk sa fode nou rant dan le size ofir-e-amezir. Answit, ser frer, ser, parmi bann prev ki nou kone, ki li form parti dan nou din, parol Omar radiyallahu anhu, kot li dir, "تعلموا الفرائض واللحن والسنن كما تعلموا القرآن." Li dir, aprann leritaz, aprann al-lahn. Lahn se kwa? Se kouma anter enn dimoun. Aprann sa. Answit, li dir, aprann bann sunna di Profet sallallahu alayhi wa sallam, parey kouma zot aprann Koran. Parey kouma nou aprann tajwid, nou aprann lektir, nou ese, Omar radiyallahu anhu ki dir nou, aprann leritaz, se parey. Aprann kouma anter enn mor. Azordi, ta ou get anter enn mor, sa, ser frer. Al rod plans, lot la al rod fey, sa la, tou sa la vremem bizin la. Tou sa la vremem bizin la. Ou pe rann ou kont kouma ou vir ledo la, sa lekor la ek so rou, al dan barzakh. Al dan barzakh. Si li enn letan lapli, delo koumans rantre, partou revinn labou. Li absoliman, kouma dir, pe met plans la, absoliman, kouma dir, pou li pa gagn sime sorti, pou li pa trouv lao. Me ki ti sa? Konn dan anter enn dimoun ki oblize. Wi, sirtou nou bann, konbien fwa nou trouv sa? Sa nou dir, be get dan kwin laba enn fant pe paret, be get, bay. Si ou ti kone vremem ki pran plas la, ou pa rantre mem pou anter li. Si nou ti kone vremem ki pran plas la, nou pa rantre mem pou. Si nou ti kone vremem ki pran plas, nou pa gagn letan mem koze pou dir enn fant laba. Me malerezman, ser frer, mazinn nou, Omar radiyallahu anhu, dan so lepok, li pe dir, aprann kouma anter enn dimoun. Answit, li dir nou, aprann bann sunna di Profet sallallahu alayhi wa sallam, parey kouma zot aprann Koran. Sa se enn ayat, ser frer, ser. Answit, deziem, se hadith di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Answit, trwaziem, se parol Omar radiyallahu anhu, pou nou trouv linportans aprann le size de leritaz. Sa ki avek nou alafin, ser frer, ser, pou nou termine, se sa de ayat ki nou ti dir tire taler la. Ki de ayat? Dan Koran, ena enn sel soura ki koz lor leritaz. Se soura 4, soura Nisa. Sa soura la, zis sink ayat, 11, 12, 13, 14, avek so dernie ayat. Nou ti dir tir 13, 14. Tir 13, 14, kifer, ser frer, ser? Parski ayat 13 ki avek nou la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم." Ayat 13 nou pe koze dan soura An-Nisa. 11, 12, inn koz lor leritaz. Sa se bann limit ki Allah finn mete. Bann limit la, a ki li pe refer isi? 11, 12, lor ki linn koze? Lor leritaz. Donk, sa bann lalwa la, komie garson gagne, komie tifi gagne, komie mama gagne, komie papa gagne, kisannla ki'nn met sa, kisannla ki'nn met sa? Allah. Se pou sa ki Allah dir nou, sa se bann limit ki Allah finn mete. Selwi ki obeir Allah ek so mesaze, li pou gagn Jannah. Donk, an premie, si nou pran ayat la koumsa, bien bon, alhamdulillah. Me selman, ser frer, ser, si nou pran ayat 14 aster. Ayat 14, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa man ya'si Allaha wa rasulahu wa yata'adda hududah." Selwi ki dezobeir Allah ek so mesaze e li transgres limit Allah. Limit Allah transgrese isi, a ki pe refer? A lalwa leritaz. Vedir si enn kikenn li pa respekte lalwa leritaz, li donn so zanfan dapre sa ki li, li oule, sa ki li, li anvi. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Yudkhilhu naran khalidan fiha." Li pou gagn lanfer pou tou letan. "Wa lahu adhabun muhin," e li ena enn pinision douloure. Sa so gravite, ser frer. Sa so gravite. Se pou sa ki kan nou dir leritaz, nou dir 13, 14 la ansam. Pou dimoun la, li pran konsians ki ofet leritaz, ser frer, ser, kit li, dapre sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, partaze. Pa rod partaz ou dibien par ou, ou pou donn garson sa, mo tifi la, be ou kone par lor la, li dor bien, li marye ek enn dokter, li res Floreal, mashallah, li dor bien. Ou pa kone dime kouma ou'nn ferm lizie. Apre 6 mwa, so misie inn ferm lizie. Ou tifi retourn lakaz avek trwa zanfan, parski laba boper inn dir li, "Bon, beti, ou kapav ale." Letan li retourn so lakaz, ou'nn pran tou, ou'nn donn ou garson. E isi, li ena madam li. Vedir, ou kone belser, kan belser zwenn ki arive. Pa bizin al fer met lor gran lekran sa la. Letan belser, vev zwenn ar belser, frer so madam. Kone ki pou arive la? Ki'nn ariv mo tifi la? Letan mo gete mo dibien, mo belfi pe pli erit ki mo prop tifi. Mo belfi pe pli profit ki mo prop tifi. Bazan lor kwa inn ariv mo lakaz sa? Bazan kan mo'nn kit lalwa Allah, mo'nn fer dapre mo lespri. Donk, ser frer, ser, sa se zis sa ki avek nou pou azordi konsernan leritaz. Ki kiksoz, pran konsians, ser frer, ser. Leritaz se lalwa Allah. Pena personn ki pli zis dan lapartaz. E inshallah, lot semenn, avan nou koumanse, dayer, ou kapav fini al chek li lakaz, ou pou trouv ayat 11, 12, kan Allah terminn li, Allah terminn li par de parmi so bann nom. Aliman Hakima. Alim vedir enn kikenn ki ena konesans, konesans lepase, leprezan ek lefitir. Hakim, enn saz. Vedir, get kisannla ki'nn dir nou, donn nou garson tan, nou tifi tan. Kisannla ki'nn dir nou sa? Enn selwi ki konn lefitir, avek enn selwi ki ena sazes. Mo kit sa ki li'nn dir, mo pran sa ki mwa mo anvi done. Lakel lalwa nou trouv pli bien, ser frer? Donk, se sa ki nou, apartir lot semenn, inshallah, ser frer, ser, nou pou koumans lor sa bout la. Lor ki bout? Nou pran sa de nom Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, sa ki pou avek nou, se bann rezon, bann kiksoz ki anpes enn kikenn gagn leritaz. Apartir de la, nou koumans devlop li, sakenn parmi nou, ki bann misie e ki bann madam ki erit depi nou, si demin nou finn mor. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.